Olá, loron di'ak ba alin doben sira hotu ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste laran tomak. Imi hotu di'ak ka lae? Mak Ventura fiar katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel. Kontente tebes tanba bele hasoru alin sira liuhusi programa Eskola ba Uma. Maibé antes ne'e labele haluha, prepara lai alin sira-nia kadernu no mós lapizeira, nune'e bele hakerek matéria sira ne'ebé mak fó sai husi manorin. Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk epizódiu ida-ne'e husi programa Eskola ba Uma, períodu daruak. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin, ita sei aprende kona-ba testu opiniaun oioin. No iha literasia portugés, sei aprende kona-ba sigla no akrónimu sira, no mós sei revee fali oinsá halo substantivu sai singulár no plurál. Sei halo ezersísiu uitoan, hafoin aprende oinsá halo divizaun ho 0,1 la ho uza algoritmu. Sei esplora tópiku abilidade oioin iha siénsia sosiál no iha siénsia naturál, sei aprende oinsá halo submarinu ida. Sei ajuda prepara atu fila ba eskola hodi haree oinsá halo fatin fase liman tipi tep, no mós rona mensajen saúde kona-ba fase liman ho sabaun. Ba ha'u-nia kolega manorin sira husi edukasaun pré-eskolár, ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu, halo favór, uza tempu ida-ne'e atu halo preparasaun di'ak. Ita hotu tenke rejista materiál didátiku hotu, no organiza ho di'ak. No mós prepara didi'ak lisaun sira, inklui kria materiál ne'ebé presiza. Hanesan ne'e, bainhira prosesu ensinu-aprendizajen fila fali ba eskola, ita bele uza ita-nia tempu ho efisiente hodi hanorin. Ita iha responsabilidade boot atu asegura ita-nia estudante sira-nia aprendizajen, maske sira foin eskola iha uma de'it. Husu mós atu hahú halo planu ba aula reforsu sira ne'ebé sei presiza hala'o, hodi tulun estudante sira ne'ebé la iha oportunidade atu estuda dezde estadu emerjénsia hahú. Mai ita hotu halo esforsu boot atu dezenvolve ita-nia estudante sira-nia matenek. Maske ita-nia nasaun enfrenta vírus korona, ita bele asegura katak aprendizajen la'o ho di'ak nafatin. Literasia Tetun. Olá, alin sira, hamutuk fali ho ha'u Tita iha programa Literasia Tetun. Alin sira, ohin sei iha programa ikus kona-ba testu opiniaun. Horisehik no horibainrua ita lee artigu husi jornál ne'ebé mós fó sai opiniaun. Maibé, bele mós hakerek opiniaun iha maneira oin seluk. Bele? Alin sira, mai ita rona ida. Inkluzaun iha edukasaun. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ou RDTL, ema hotu iha direitu hanesan. Se ema halo krime, la importante se nia mak ukun boot iha governu ka to'os-na'in ida, lei tenke haree sira-nia maneira ne'ebé hanesan. Ema hotu tenke hetan asisténsia públika, inklui edukasaun. Eskola públika sira tenke serve labarik hotu, mane no feto, kiak no riku, iha foho no iha sidade, ain-aas no badak, ho kór kulit no lia ne'ebé la hanesan. Mestre sira tenke loke odamatan ba estudante sira hotu, tanba tuir ita-nia Konstituisaun, bainhira ita-nia populasaun tomak hetan edukasaun, ita-nia nasaun mak forte. Uluk, iha tempu koloniál portugés, iha eskola uitoan de'it. Ema balu de'it mak hetan edukasaun liuhusi eskola. Sistema uluk nian ne'e mak hafahe ema tuir ninia pozisaun. Liurai nia oan sira mak bele hetan edukasaun. liuhusi eskola portugés, maibé sira seluk la hetan oportunidade ne'e. Agora, iha eskola barbarak, no governu sei harii tan hodi bele iha fatin ba timoroan sira hotu. Eskola sira tenke bele simu estudante ho nesesidade oioin, inklui sira ne'ebé iha nesesidade edukativa oioin. Ezemplu, eskola barak agora harii dalan ho ai iha eskola nia sorin, hodi ema ho kadeira roda bele tama eskola. Inkluzaun mak termu tékniku ida ne'ebé signifikadu katak ema hotu bele tama no hetan buat ruma. Ita-nia governu iha lema ida ne'ebé haforsa ideia ida-ne'e: edukasaun ba ema hotu. Di'ak alin sira, oinsá alin sira-nia hanoin kona-ba testu ida-ne'e? Testu ne'e la hakerek ba média, maibé bele haree katak fó sai ema nia opiniaun ho klaru. No mós esplika tansá hanoin nune'e. Nune'e ba servisu ba uma, ha'u husu alin sira atu hakerek alin nia reajen ba testu ida-ne'e. No fó sai razaun tolu ne'ebé suporta ita-nia opiniaun. To'o ba ne'e de'it alin sira, hein katak alin sira aprende ho didi'ak. Obrigada barak no até aban. Tempu Portugés. Vocês lembram-se de aprender no primeiro período, em tétum, o que são siglas e acrónimos? Vamos agora revê-los e praticar o seu uso em português. A sigla é um tipo de abreviatura em que apresentamos juntas as primeiras letras de cada palavra de uma expressão e que, ao lermos, soletramos cada uma dessas letras separadas. Por exemplo, CPLP, Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. O acrónimo é um tipo de abreviatura em que apresentamos juntas as primeiras letras de cada palavra de uma expressão e que, ao lermos, soletramos como se fosse uma palavra divisível em sílabas. Por exemplo, RENETIL, Resistência Nacional dos Estudantes de Timor-Leste. Agora que falámos um pouco sobre siglas e acrónimos, vamos praticar. Como TPC, vão procurar outras siglas e acrónimos. Para isso, podem perguntar a alguém aí em casa, ou até mesmo se forem a uma loja, observem com atenção todas as palavras que encontram ao vosso redor. Adeus! Olá, meninos e meninas! Para os meninos que estão no quinto ano, a atividade que se segue será muito fácil de fazer. Vamos rever o singular e plural das palavras. Vão completar nos vossos cadernos a seguinte tabela. Liafuan sira singulár, imi sei hakerek iha plurál. No plurál mak hakerek iha singulár. Completaram tudo? Boa! Aqui fica a correção. Professor, professores. Camarão, camarões. Pessoa, pessoas. Réptil, répteis. Caracol, caracóis. Fácil, fáceis. Mãe, mães. Lápis, lápis. Álbum, álbuns. Capitão, capitães. Adeus! Tempu de ezersísiu. Olá, alin sira, hamutuk fali ho Hanche. Ohin ha'u hakarak konvida alin sira atu kontinua fase liman beibeik iha uma, no mós hadook an husi ema seluk. Importante mós atu han hahán ne'ebé saudavel, no ezersísiu. Tanba ezersísiu mós importante tebes ba ita-nia saúde. Nune'e ha'u hakarak konvida alin sira atu mai halo ezersísiu hamutuk ho ha'u ohin. Oke. Alin sira prontu? Ita bá komesa. Oke. Hi'it liman. Dala lima ba oin no mós dala lima ba kotuk. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, fila. Ida, rua, tolu, haat, lima. Oke. Ita silu an ba sorin. Liman iha oin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Agora ita halo, ita haksoit. Prontu? Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Ita muda ba tuirmai. Oke. Liman iha leten, koko atu kona ain-tuur. Oke. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, tuirmai ita uza mat. Oke, pozisaun hanesan ha'u-nian, hanesan push up. Koko kaer ita-nia liman. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Pozisaun tuur. Nafatin uza matras. Oke, liman iha sorin. Ita koko dada ita-nia ain-tuur mai iha hirus-matan. Oke. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Ezersísiu ba ohin mak ne'e de'it. Obrigada barak ba alin sira. Espera katak alin sira mós ohin tuir ona ha'u. Tanba ida-ne'e importante tebes ba ita-nia saúde. Obrigada barak. Adeus. Tempu Matemátika. Boa tarde, alin sira. No benvindu ba Tempu Matemátika hamutuk ho ha'u, Carmen. Hoje, vamos rever como se faz uma divisão. Vamos resolver em conjunto algumas divisões por 0,1, mas sem usar o algoritmo. Vamos fazer apenas mentalmente e dizemos o resultado, usando a regra que aprendemos umas aulas atrás. 350 dividir por 0,1. Resultado? Vamos começar com este problema. Então, 350 a dividir por 0,1. Quanto é? Sim, 350 a dividir por 0,1 é igual a 3500. Vamos à próxima divisão. 245 a dividir por 0,1. Quanto é? Sim, 245 a dividir por 0,1 é igual a 2450. Resolver divisões por 0,1 mentalmente é fácil. Movemos apenas a vírgula um lugar para a direita. Vamos praticar. Vou-vos mostrar uns problemas e vamos ver se vocês podem resolver mais rapidamente que eu. Vamos começar. Primeiro, 263 a dividir por 0,1. Quem sabe? Verdade, 2630. Mais um. 89 a dividir por 0,1. Sim, 890. E o último, 9 a dividir por 0,1. Sim, 90. Imi haree, halo divizaun ba 0,1 simples. Ita la presiza halo operasaun uza algoritmu, tanba ita hatene ona regra no bele hakerek kedas ninia rezultadu. Nune'e, ba servisu ba uma, halo favór rezolve problema sira tuirmai. Siénsia Sosiál. Okay, let's do it. And action! Ko'alia de'it ka? Hah? Ha'u uza kadeira roda. Ha'u uza ai-tonka. Ami ema defisiénsia, la'ós aleijadu. Favór muda ita-nia liafuan. Loos. Ha'u ema ho defisiénsia psikososiál ou moras mentál. Ha'u mós hanesan ho ita. Favór labele abuza no goza ha'u iha dalan. Hai, ha'u bele ko'alia uitoan, maibé la rona ho di'ak. Ha'u mós halo komunikasaun uza lian jestuál. Ha'u mós gosta uza telefone ba komunikasaun. Ami ema ho defisiénsia telun. Ha'u gosta toka no rona múzika. Ha'u pratika barak. Ha'u ema ho defisiénsia matan, la'ós matan aat. Favór uza liafuan ne'ebé pozitivu. Favór pratika uza liafuan ne'ebé respeita no inkluzivu. Uza liafuan ne'ebé respeitu hodi kontribui ba mudansa ne'ebé pozitivu. Favór pratika. Ami ema ho defisiénsia. Yes. Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira, ohin ita sei aprende kona-ba oinsá halo submarinu. Atu bele komprende di'ak liután kona-ba submarinu. Alin sira hatene saida mak submarinu? Submarinu maka tipu ró ida ne'ebé ke bele halai iha tasi okos, no mós bele namlele sa'e mai tasi leten. Atu submarinu bele mout iha tasi, nia tenke aumenta ninia densidade. No atu submarinu bele namlele iha tasi, nia tenke hamenus ninia densidade. Atu aumenta submarinu nia densidade, nia tenke bomba tama tasi-been tama iha tanke laran. Bainhira bomba tama tasi-been tama iha tanke ne'ebé iha submarinu laran, sei aumenta todan husi submarinu. Nune'e bele halo submarinu mout iha tasi. No atu bele namlele, nia tenke bomba sai tasi-been ne'ebé ke iha tanke laran. No bainhira bomba sai tasi-been iha tanke laran, nia sei namlele iha bee leten. Agora, ita sei halo submarinu ida atu bele komprende di'ak liután kona-ba prosesu oinsá submarinu bele mout no mós bele namlele iha tasi. Submarinu ne'ebé ke ha'u sei hatudu ne'e modelu de'it no la'ós submarinu reál ka loos ne'ebé ke baibain halai iha tasi okos. Agora, alin sira haree didi'ak oinsá ha'u bele halo modelu submarinu. No atu halo modelu submarinu, materiál ne'ebé ke uza atu halo modelu submarinu maka ita bele uza chupadeiro hanesan ne'e. Ita mós bele uza mangeira mutin ki'ikoan hanesan ne'e. Borraxa, pregu ki'ikoan, botir Aquaboot, bee no tezoura. Agora, haree hamutuk oinsá halo modelu submarinu. Primeiru, ita foti mangeira mutin ki'ikoan hanesan ne'e. Depois, ita tesi mais ou menus sentímetru 15 hanesan ne'e. Ya. Mais ou menus hanesan ne'e. I depois, silu nia rohan ida hanesan ne'e. Hafoin kesi ho borraxa. Wainhira kesi tiha ho borraxa, sikat pregu ki'ikoan tolu ka haat hanesan ne'e iha nia ninin. Sikat hotu ona pregu, kaer fali rohan seluk no silu hanesan ne'e. Hafoin, kesi tan borraxa, maibé labele metin liu. Entaun, mais ou menus hanesan ne'e. Hafoin, rohan rua kesi hamutuk hanesan ne'e. Kesi ho borraxa, mas labele metin liu. Ya. Wainhira ita tau ita-nia submarinu maka nia mout, entaun tenke hamenus pregu. No wainhira ita tau submarinu iha bee maka nia namlele maibé toba, entaun tenke aumenta pregu, atu nune'e ezatamente namlele hanesan ne'e. No wainhira ita dudu tun ba bee laran, nia namlele sa'e fila fali mai. Ida-ne'e maka pontu importante tebes atu ita bele hatene katak ita-nia submarinu ne'e funsiona di'ak ka lae. Hafoin, ita enxe bee iha aqua botir boot. Ita enxe to'o nakonu hanesan ne'e. I depois, ita hatama submarinu iha botir aqua laran. Ya, nia namlele. I depois, taka nia matan. Hafoin, ita buti botir aqua. Alin sira haree, wainhira buti botir aqua, ita-nia submarinu tun liu ba botir okos. Wainhira husik fila fali, nia sa'e fali ba iha leten. Haree tan fila fali, wainhira ha'u buti botir aqua, nia tun ba laran. No bainhira ha'u husik, nia namlele sa'e fali. Entaun, ida-ne'e maka ita-nia submarinu. Ya. Pergunta, tanbasá mak wainhira ha'u buti ita-nia submarinu ne'e tun fali ba iha bee okos, ka mout iha bee okos? No tanbasá mak wainhira ha'u husik, nia namlele sa'e fila fali? Di'ak alin sira, hanesan ohin ha'u esplika tiha ona katak submarinu reál, wainhira kuandu atu mout, nia tenke bomba tama bee ba nia tangki laran atu aumenta nia densidade. Wainhira nia atu namlele fila fali, nia tenke hamenus bee iha tangki laran atu hamenus nia densidade. Hanesan mós submarinu ne'ebé ke ita halo. Wainhira ita haree, wainhira kuandu la buti, iha mangeira laran ne'e maka ár de'it. Entaun, se wainhira ár mak iha mangeira laran, ninia volume ne'e boot. Entaun, submarinu ne'e namlele. Bainhira ha'u buti, ár iha mangeira laran sai, no bee tama ba okupa iha mangeira laran. Nune'e halo mangeira nia densidade ne'e boot. Tanba ne'e maka nia tun ba kraik ka mout. Di'ak alin sira, ida-ne'e mak ita-nia esperimentu kona-ba submarinu, atu bele komprende di'ak liután oinsá submarinu bele namlele no bele mout iha tasi. Molok atu remata, ha'u hakarak husu alin sira atu halo atividade tuirmai ne'e. Halo imi-nia submarinu, no bainhira fila ba eskola, esplika ba imi-nia manorin oinsá imi halo imi-nia submarinu, no oinsá imi bele halo submarinu mout no namlele iha bee. Ha'u sente atividade ba ohin loron nian maka ne'e de'it. Obrigadu barak i até a próxima. Mensajen saúde. Hodi lori edukadór sira hotu nia naran, husu ba inan-aman sira no komunidade edukativu tomak atu fó apoiu ba ami, manorin sira, husi eskola pré-eskolár to'o sekundáriu, hodi prepara eskola atu simu fila fali estudante sira. Ita hotu tenke asegura katak fatin aprendizajen ne'e moos, saudavel no seguru atu garante prevensaun ba vírus korona durante prosesu tomak ensinu-aprendizajen. Ba inan-aman sira-nia tulun, ami hato'o obrigada wa'in. Hamutuk ita bele ajuda ita-nia oan sira sai matenek no saudavel. Oke, loron di'ak ba maluk sira ne'ebé maka asiste ba iha programa ida-ne'e. Ba iha sesaun ohin ha'u sei halo prátika kona-ba oinsá maka atu bele uza fase liman alternativu ne'ebé mak ho naran Tipi Tap. Materiál ne'ebé mak presiza, primeiru, jerigen 5 litros ne'ebé mak ita uza. Ita mós iha pregu, ita mós iha tali, ita mós presiza ai-sanak tolu, rua para atu bele tau iha satan, ida mak halo tesi oinsá bele kesi tahan masa ne'ebé mak ita tau ba ne'e. Prosesu primeiru ne'ebé mak ita uza, ita halo kuak iha masa nia lolon ne'e. Atu nune'e ita bele hatama tali ne'ebé mak ohin ita iha ona, kesi no tara ba iha ai nia leten. Tuir fali mai, ita mós sei halo kuak iha parte nia lolon ne'e, para atu bele halo bee turuk wainhira fase liman. Prosesu tuir fali mai, ita mós sei halo kuak iha ne'e, atu ar bele sirkula, atu nune'e prosesu fakar bee sai, nia bele sai ho di'ak. Segundu, ita sei halo kuak mós iha parte nia lolon ne'e. Ita bele uza tudik ou materiál seluk-seluk ne'ebé mak ita iha iha uma. Tuir fali mai, wainhira ita harii ona fatin modelu hanesan ne'e, ita sei hodi jerigen ne'e kesi no tara iha ai ne'ebé mak iha ona. Prosesu tuir fali mai, wainhira ita kesi metin ona ai ne'ebé mak iha para atu satan nia, ita bele kesi direita iha ne'e. Ya, ita bele haree hamutuk, ita bele kesi iha ne'e. Atu nune'e nia sei asegura bee sai tuir nia dalan. Oke, depois de prosesu kesi tali hanesan ita haree daudaun ne'e, ita dada fali tali ne'ebé mak iha, mai iha parte ai nia lolon. No ita uza tali ida tan, tali badak mais ou menus hanesan ne'e. Ita bele kesi iha ne'e. Ho modelu kesi dala ida. Labele metin liu atu nune'e wainhira bee kuandu nakonu, ita bele dada tali. No tali ne'e, wainhira ita dada tali tun, hodi fase liman, bee nia masa bele fila fali hanesan ne'e. Depois de tali ne'ebé mak ita kesi ona, hanesan ita haree tuirmai. Tali ne'e ita sei kesi fali ba iha ai baluk ida, ai rohan ida. Atu nune'e ita la presiza dada, maibé ita sama de'it. Modelu hanesan ne'e. Ida-ne'e maka rezultadu husi ita-nia servisu fase liman alternativu, ho naran Tipi Tap. Maneiras para atu fase liman, ita bele sama ho ne'e, no ita bele fase liman. Ita bele haree, no ida-ne'e mak prátika ne'ebé mak ita halo, para atu bele fasilita ita-nia alin sira ne'ebé mak eskola iha eskola ne'ebé mak difisil para atu asesu ba iha bee ijiene ne'ebé mak iha área eskola nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i loron di'ak. Fase liman alternativu só de'it ho Tipi Tap. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita Ita-boot bele proteje ita-boot nia an husi moras oin-oin, liuhusi hahalok simples hanesan fase liman beibeik ho sabaun no uza bee moos ne'ebé mak suli. Fase liman ho sabaun. Ita hotu hatene katak kritériu ida atu eskola bele loke mak katak ema hotu, dirijente, manorin no estudante sira tenke uza máskara. Karik inan-aman balu hanoin, ami la iha máskara, nune'e bele halo oinsá? Bele halo máskara husi kualkér hena ne'ebé moos, no uza naran tali ida. Importante mak bele taka ita-nia inus no ibun. Keta haluha, ema sé de'it ne'ebé hakarak tama resintu eskolár tenke uza máskara. Mai ita hotu servisu hamutuk atu proteje ita-nia saúde. Alin sira, keta haluha halo servisu ba uma ne'ebé fó sai iha literasia Tetun, literasia Portugés, matemátika no siénsia naturál. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha episódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!